Kui muistsed egiptlased ja kreeklased ehitasid uhkeid templeid, siis muistsed eestlased käisid lihtsalt põlved poris Hiiemetsas palvetamas. See on ju see jutt, mida meile on räägitud. Aga see on täiesti vale jutt, sest siin Tõnija külas on säilinud jäljed muistsest Pühamu kompleksist, mida kasutati tervelt 2000 aastat ja siia maeti inimesi väga-väga veidratel viisidel. Need kividest nelinurgad siin näevad välja nagu kellegi pooleli jäänud keldri vundament. Tegelikult on see arheoloogide poolt välja kaevatud ja meile vaatamiseks jäetud Tarand Kalme osaline rekonstruktsioon. Õigemini see siin on ainult see alumine säilinud osa. Arvatavasti olid siin ikkagi mingid puust seinad ja katus ka. See oli pigem nagu selline surnute maja. Sellistesse paikadesse maeti Eestis sel ajal, kui lõunapoolses Euroopas valitses Rooma keisririik. Need kalmed siin rajati 3. või 4. sajandil pärast Kristust. Kõigepealt rajati need 2. Siia esimesse ruumi maeti, aga lisaks oli siin ka mingi nii-öelda tagakamber, mis oli millegipärast peaaegu tühi. Hiljem, kui tulid peale järgmised põlvkonnad, jäeti see osa kasutusest välja ja rajati sinna külge uued matmiskambrid. Need rajati osaliselt varasema Tarand Kalme peale, mida praegu enam näha ei ole. Ja siin olid täitsa korralikult laotud kivipõrandad, mille alla siis inimesi maeti. Umbes nii nagu, kui sa käid keskaegses kirikus, siis seal sageli võivad ka põrandaplaatide alla olla maetud mingisugused keskaegsed aadlikud ja kirikutegelased. Täpselt samamoodi maeti ka rauaaegseid Tõnija inimesi siia Tarand Kalmesse. Aga ühe asja poolest oli see matusepaik täiesti teistmoodi kui kirik või mõni muu meile harjumuspärane matusepaik. Mitte ükski surnukeha, mis siit leiti, polnud normaalses anatoomilises asendis. Hoopis vastupidi, need luud olid kivide vahel täiesti segamini koos mingite loomaluude ja esemetega. Igast luustikust oli vaid mingi valitud osa, kellel oli käsi, kellel jalg, kellel pea. Siit on ka leitud näiteks üksik sõrmeluu, millel oli sõrmus külge jäänud, nagu mingisugune rõve Halloweeni kaunistus. Aga siit kõrvalt avastasid arheoloogid veel mingisuguse rajatise. See oli selline kividest laotud platvorm. See, mida me siin näeme, on ainult säilinud osa, mis on uuesti laotud. Tegelikult oli see suurem, võib-olla 8x8 meetrit. Mis see siis oli? See ei saanud olla matusepaik, sest siin polnud esemeid ega luid. Küll aga olid platvormi sisse rajatud mingid kummalised augud. Ühe augu põhjast leiti laste koljuluude kilde. Mis siin õieti toimus? Põikame korraks Põhja-Ameerika põlisrahvaste juurde, sest seal võib peituda selle mõistatuse võti. Mitmetel Põlis-Ameerika rahvastel oli muistsel ajal kombeks jätta surnukehad spetsiaalsetele platvormidele taeva alla lagunema. Kui surnukehad olid luustikeks kõdunenud, matsid nad lagunenud jäänused maha. Kas sarnane kombestik võis olla ka muistsetel Tõnija inimestel? Kas siin platvormil, võib-olla nendes aukudes, lasti surnukehadel laguneda, et matta nad hiljem Kalmesse? Ega me täpselt ei tea, kas just niimoodi nende luudega siin ümber käidi, aga igal juhul see ei käinud meile harjumuspäraselt, et surnu maetakse hauda maa sisse. Aga need kivivared siin pole veel kõik. Kohe siin kõrval on üks muruplats, mille kohal oli enne väike künkake, mida nimetati saunamäeks. Kui arheoloogid seda uurima hakkasid, paljastus siit seest mitu kihti erinevate ajastute rajatisi. Siit leiti 2 täiesti eriaegset matmispaika ja mingi veider rajatis, mis oli ilmselt väike pühamu. See pühamu oli siin 6.–10. sajandini ehk laias laastus viikingite ajal. See pühamu polnud muidugi midagi suurt, kus oleksid saanud koguneda tohutud rahvahulgad. Pigem ma ütleksin, et see on võib-olla kõige väiksem tempel, millest ma kunagi kuulnud olen. See oli umbes 9-meetrise diameetriga ala, mille ümber oli selline maakividest aed või müür, umbes mulle võib-olla rinnuni, tolleaegsele mehele võib-olla õlani. Müüris olid 2 sissepääsu, siin ja siin. Selle müüri peal või ääres hoiti mingisuguseid savipotte, kus oli ilmselt sees mingi toit, näiteks ohvriannid esivanematele. Pühamu sees ja väljas müüri ääres olid 2 tuleaset, kus leegitses lõkke. Kuskil siin sissepääsu juures oli ka üks post, mille juurest leiti pealuu tükid, mis selle pühamu rajamise ajaks olid juba vähemalt 1000 aastat vanad. Tundub, et kellegi väga ürgse esivanema pealuu otsiti kuskilt teisest kalmest välja ja pandi siia pühamu sissepääsu juurde posti otsa. Aga pange nüüd tähele, selle pühamu alt leiti veel üks kividest hauakääbas ja selle keskelt ühe inimese luustik, mis pärines pronksi ajast, umbes 3000 aasta tagusest ajast. Ehk siis selleks hetkeks, kui see pühamu rajati, oli siin juba 1500 aastat olnud matusepaik. Ja see polnud midagi juhuslikku, vaid tundub, et seda matusepaika on hoitud. Ei ole lastud sellel võssa kasvada või seda ära lammutatud, vaid teadlikult austatud. Ja lõpuks siis selle iidse esivanema hauale on rajatud pühamu. Kui mõelda nüüd näiteks kristluse peale, siis ka kristluse arvatavat hauakohta Jeruusalemmas peetakse pühaks ning sellel kohal seisab püha hauakirik.
see rajati sinna sajandeid pärast Kristuse surma. Aga selle Tõni ja Saunamäe esivanema kõrval oli Kristus poisike, sest seda siinkandi meest peeti meeles mitte paarsada, vaid 1500 aastat. Ja alles siis jõuti Pühamu rajamiseni. Mis meil siin siis on? Meil oli pronksiaegne hauakääbas, siis Rooma keisririigi lõpuaegade tarandkalme ehk siis surnumaja, kus olid segamini luud, siis on mingi platvorm, kus on kõdunenud surnukehi käideldud ja siis veel Pühamu selle pronksiaegse hauakääpa peal ja lõpuks ka üksik põletusmatus selle Pühamu sees. Miks need inimesed siin seda kõike tegid? Eks ikka selleks, et näidata, et tegemist on nende esivanemate põlise maaga.